täna on järjekordne ilus päev, et Tartus Vanemuise teatri sümfooniorkester esineb siin Kassi toomel ja me näeme, siin on üks palju rahvas kohal. Tere tulemast Toomemäele Vanemuise sümfooniorkestri suvekonsertile. Kohtume samal põhjusel siin juba 7. korda. Suvis suveõhtu, kaunis muusika, meeldiv seltskond. Kui palju neid põhjusi veel vaja on? Nüüd hüpoteetiliselt. Kui ma mõne daami 7. korda kohtamisele kutsun ja ta tuleb, kas ma võin väita, et meie vahel susise? Kas teie ja minu vahel susise? Või susised teil hoopis Vanemuse sümfooniaorkestri ja maestro Paul Mägi vahel? Igal juhul tundub, et me käime korra aastas juulikuus ja selle üle on väga hea meel. Enne kontserti algust tahaksin teie kõigi nimel tänada aktsiaseltsi Giga ja meie hulgast lahkunud Tiit Weberit, kelle nõul ja jõul see kontsert 7 aastat tagasi alguse sai ja Jaane Weberit, kes selle kontserti toetamist jätkab. Ja tänaviste teema lõpetuseks ütlen ma ka seda, et ka teil on täna võimalus tänada tehes annetusi Vanemuise fondi. Klaaskastid selle tarbeks on kassitoome nõlvadel. Te võite sinna poetada igas väärinduse raha, kulda, kalliskive, juveele, mida iganes. Ja mõni mees võib sinna panna ka oma kuue ja minna Juhan Liivi kombel sellega ajalukku. Aitäh! Tänase kontserdi märksõnaks on muusikaline žanr nimega avamäng. Pole juhus, et 7. kontserdi aastal on neid avamänge, mis ettekandele tuleb 7. Avamängude vahele on sädelevate pärlitena tikitud mõned imekaunid aariad, imekaunite esitajannade poolt. Ja nüüd Wolfgang Amadeus Mozart. Avamäng ooperile Võluflööt. Teie ees on Vanemuise sümfooniaorkester ja maestro Paul Mägi. Thank you.
Järgmisena esitusele tuleva Itaalia helilooja Gaetano Donizetti avamängu ooperile Elisabetta on põnev ajalugu. Nimelt kirjutas helilooja selle teose, selle ooperi aastatel 1839-1840. Pariisis, aga millegi pärast ei saanud Pariisi esietendusest asja ja peos otsustati lavale tuua Londonis. Siis aga haigestus helilooja äkitselt ja pikka aega arvati, et ooperi partituur hävis tulevikus. Siiski leiti see 150 aastat hiljem, aastal 1984, Londoni arhiividest üles. Ja ooper esietendus aastal 2003 New Yorkis. Tänase esituse näol on tegemist avamängu esmaettekandega Eestis. Nii siis kõlab Gaetano Donizetti avamäng ooperile Elisabetta.
Saame kuulda esimest aariat ja selleks on aaria Wolfgang Amadeus Mozarti ooperist Il Re Pastore, Karjuste kuningas. Geniaalne helilooja kirjutas oma lühikese elu jooksul 22 ooperit ja mõnda neist tuntakse vaid kontsertidel esitatavate aariate, mitte tervikteoste kaudu. Ja selliseks ooperiks on ka Il Re Pastore. Kõlab Aminta aaria La Merosa Ro Costante ooperist Il Re Pastore. Maria Listra.
tänavu talvel meie hulgast lahkunud Eesti muusika suurmehe Veljo Tormise 1959. aastal kirjutatud avamäng number 2 ei ole osa ühestki muusika teosest, vaid ongi omaette teosena kirjutatud avamäng, mida peetakse oluliseks tee tähiseks 20. sajandi keskpaiga Eesti muusika stiili uuenduses. Vanemuise sümfooniaorkestri esituses kõlab Veljo Tormise avamäng number 2. Thank you.
teadlased väidavad, et Wagneri muusika võib viia kuulaja kõrgendatud meeleollu, isegi ekstaasi. Selle väite tõesust on teil kohe võimalik enda peal kontrollida, sest kõlab Richard Wagneri avamäng ooperile Tannhäuser.
kuulsa prantsuse helilooja Charles Gounod. Ooper Faust põhineb teadagi Goethe samanimelisel näidendil, mida muuseas algaval hooajal ka Vanemuise draamalaval näha saab. Kohe esitamisele tulevas Margarethe juveeliaarias imetleb kaunis Margarethe kalliskile, mille Mephisto tema võrgutamiseks on ukselävele asetanud. Kauni ja süütu Margarethe kohkumust ja vaimustust kuulete nüüd sopran Sigrid Mutso esituses. Charles Gounod, Margarethe juveeliaaria ooperist Faust, Sigrid Mutso. See you.
Maailma kontserdilavade üks armastatumaid teoseid on kahtlemata vene helilooja Pjotr Tšaikovski avamäng fantaasia Romeo ja Julia. William Shakespeare'i traagilisest armastusloost inspireeritud teos kanti esmakordselt ette 1870. aastal Moskvas. Teile kõlab Pjotr Tšaikovski avamäng fantaasia Romeo ja Julia.
rahvusse kuulub hulk kontsertavamänge, mis on tänase päevani populaarsed ja sagedasti kontserdilavadel esitatavad. Avamäng Rooma Garner jõudis esimest korda publiku ette 1844. aastal. Kuulakem siis nüüd Hector Berlioosi kontsertavamängu Rooma Garner.
Aleksander Aljabjevit, kes elas 18. sajandil, peetakse vene vokaalmuusika isaks. Tema kuulsaim teos on vene rahvaviisidel põhinev ööpik, Solovei, mis oli ka muusias Piotr Tšaikovski, üks lemmik lauludest lapsepõlves. Tema ema laulis talle seda sageli. Aga nüüd astub teie ette Vanemuse teatri ööbik Pirjo Joonas ja kõlab Aleksander Aljabjevi ööbik. Thank you.
kontserdi lõpetab Tšehhi keelooja Antonin Dvoržaki sätsakas avamäng Karneval. Helooja ise on oma teost kirjeldanud nii. Üks ildane ja mõtliske rändur jõuab ööhakul linna, kus karneval on täies hoos. Igalt poolt kostab filieisi, rõõmsaid hüüded ja nae. Ja jäägu see meeleolu lõpetama tänast kontserdiõrimis. Kohtumiseni Vanemuse teatris ja aasta pärast siin samas Kassiloome orus. Antonin Dvoržaki avamäng Karneval!